Tēnei te rerenga whakamutunga o te raukura o te Atiawa, kua whakarā kei ake i te wānanga o Aotearoa mo te 30 tau kua hori. I konei te mahi a te tangata, i konei te taonga o te aroha, i konei māturuturu ai te roimata. Ka whakaro au i etahi wā te ātāhua o te I noho te kuia nei i te taha o ngā tohunga me ki pēnei o te wānanga o Aotearoa. Engari me hoki anō ki te wā i tīmata tiai e rongo. I te karewari mai te a tana hoaranga tira hoki. I puta e nei mihi a te tini a te mana. Ki runga i te papa. I hoki mai te pauhere o te wānanga o Aotearoa ki te whakawhāri ki ngā whakaaro o ngā rauringa o te wānanga o Aotearoa. Haere kia huru mangu mā, kia paknen mā, kia rātu katoa I pare te huarahi o tātou nei wānanga. Haere kia riu, haere kia rāta ngāti. I mō ketehia e Marie raua korewi I tō rāua whare hei whakarewa I te wānanga o Aotearoa. Karekau he pūtea. Kāre te pēke e hoatu moni mā rātau. Engari, me taku mōhio anō, nā Māori raua ko rewi, ka tau I tō raua whare, hei taumata, ka tupu ake ai te wānanga o Aotearoa. Kei te mōhio tātou, ko Āti Mā, te māreikura o te wānanga o Aotearoa, e tino roa te wā, o te mahirangatira o Āti Mā, ko taku whakaaro, ko te wānanga o Aotearoa, ko Āti Mā, ko te wānanga o Aotearoa. Aha kua kwariro ki tua o Pairau, ka ora I te pai o Maumahara, mo ake tonu atu. Tari a te anga, te wānanga o Aotearoa.